Good evening, everyone. Sobse age Isor ke dhanyabad di ase. Aro media house khan, ami khan shuru pra aji tak apni khan facing so many obstacle, hoile bi ami khan youth karne, ami khan la awaz tu public ke pohonchai karne ami thanks di ase. Ami khan Naga Youth Movement itu kile age loi ja ase koile, ami khan rally te bi sob kotha kurine buji jani thakibo sob manu. Ami khan rally te ahia khan nahole bi ami khan rally, ami khan Naga Youth Movement support kura khan ke bi thanks di ase, aro hu kon ahine rally te bi attend kurise, etu khan ke bi bishi thanks janai di ase. Ami ete ekta duita kotha kobo. Ami Naga Youth Movement, ami khan la movement tu ekta organization, ekta faction, ekta group ke bi against kura nohoi. Ami la objective tu clear ase ki itu movement tu baba khan, leaders khan 9 years, 10 years hua agreement sign kuri kine ami khan itu implement kuribi koa tu ami khan galti hoise naki? Kila CSO, kila kon leader nahole bi organization faction khan hole bi ki hole bi solution against kura khan tu ami khan youth khan la pet palibo lagibo, ami khan youth khan ke, ami khan ke bhat khilabo lagibo. Ami khan ekta point bi add kuri kine bi omit kuri kine bi mangya nohoi. Hole bi baba khan leaders khan ki kurise, Government of India apuni khan bi morom pra implement kuri dibi na koine ami khan move kuri ase. Ami khan la CSO khan, ami khan la Hoho hobi organization ki hole bi 9, 10 years gumai thakise. Aji youth khan napara hoise, dukh paise, generation karne awaz utha time te kon ami khan la rasta bon kuri ase, kon ami khan la against te kam kuri ase, itu khan youth khan la pet palibo lagibo, youth khan ke rasta dikhabo lagibo. Aro to the Naga political groups, morom pra message pathai dibo mon. Apni khan bi unite kuri kine, ami khan sob mili kine, solution tu pai kine, ami khan bi peaceful life, youth tu itu lagi ase. Ami khan bi dusra country te, dusra state te youth khan kine enjoy kuri ase. Ami khan bi progress lagi ase to. Itu karne morom pra apni khan bi understanding te ahine, apni khan bi unite kurine, solution tu ami khan sob karne ase koine, itu bi ami khan bi janai di ase. Ete time dibo sathi khan ke. Media fraternity ke thanks di ase, ahi dia karne. Yate apni khan ke matibo para to ekta duita enika kobo mon thakise. Juntu ami khan Fed Up Nagas koi kina ami khan shuru kurise. Hoile bi, with time, ami khan aji press conference laga din pra shuru kuri kina, ami khan laga naam tu Naga Youth Movement, eneka koi kina mass movement koi kina loi jabole laga ase koi kina etu sob ke janai di ase. Yes, of course, we started off as Fed Up Nagas. Hoile bi aji pra shuru kurina aro Naga Youth Movement koi kina etu age loi jabole ase koi kina. Ami khan khali Naga youth koile to ekta jaga laga koa nohoi, sob jaga laga kote kiman Naga youth ase, Naga manu kiman ase, sob laga awaz Naga Youth Movement koina loi jabole ase koina etu Naga manu sob ke janai di ase. Aro ekta eneka kobo mon jai ase, individual hobi, organization hobi, etu khan ki ase koi kena confusion thaka aji tak etu laga ami khan khobor pai ase, huni pai ase. Etu karne etu ekta clarification kuri dibo mon jai ase. Yes, we have lived with the history. History koa to sob manu jane. To jani kena aha tu ami khan history twist kura nohoi. Ami khan koa nishina agreement te ki banai kena ase, etu hi implement kuri dibi koai ase. Ekta enika koi dibo mon jai ase. Question hudibole ase koile tu agreement kun banaise etu khan ke hudibi. Agreement te ki ase hudibo mon jai koile to agreement kun banaise tahan ke hudibi, ami khan la leaders khan. Hoile bi ami khan manga to agreement bana to Naga manu sob karne bhal ase koine to implement kuribo lage. Government of India bi agree kurise. Naga negotiators khan, ami khan la elders, leaders khan ba bi ami khan Naga manu karne best mangi dise. Etu karne etia tu kun kun hoile bi Naga Youth Movement laga against te koa tu hoile tu etu duita agreement laga against koi ase koine janibo lage. Kile koile tu ami khan notun agreement kuri kena ami khan notun manga nohoi. Hoile bi agreement tu kun ami khan la leaders khan ba ki banai dise, etu implement kuribi koa time te, etu khan tu hoile tu ki mangi ase, tai khan alag, etu khan tu history najani kena hala kuri ase, etu khan tu eku najanile bi enika nokoi dibi. Hoile bi koa nishina, kun tu etu movement ke against kuri ase, etu laga tu etu duita agreement ke against kuri ase koine tu janibo lage koine tu Naga manu sob ke bi, Naga manu sob ke janibo dibo mon jai ase ki etu agreement tu ami khan bana nohoi, aro ami khan notun agreement manga bi nohoi. Individuals hoile bi, association, organization hoile bi, koa nishina kobo pari ase koina finger point kuram te legal action bi ami khan bi lobole ulai jaise koile to defamation case bi apni khan la opor te bi aise koile to piche te ekjon ekjon ke biya napabo lage. Kile koile we have been framed as ami khan to center laga bacha ase, etu laga bacha ase, utu laga bacha ase, etu laga youth wing, right wing, left wing, etu khan koa to without any proof, without any najani kena eneka koa tu hoile tu ami khan bi etu laga legal action loise koile tu biya napabi koine etu bi jonai di ase. Aro this is a Naga youth movement. Naga manu sob laga cause karne ase. Etu karne hi janibo dibo mon ja tu kun kun pra modot kurle bi ami khan tu modot tu ami khan nai, modot dia khan ke tu ami khan deny nokuribo. Etu karne hi koa nishina ami khan tu national workers khan, ami khan laga elders, leaders khan ke bi log paise, ami khan laga NSCN-IM leadership hoile bi signatories kiman jon thakise, tai khan ke bi log kurise, tai khan ke bi ami khan clearly koise, ami khan tu eku nai, modot kuribi. To kun kun pra jodi modot kurise koile bi, it is without any strings attached. Etu Naga manu khan sob ke bujibo dibo mon jai ase. Parise koile to apni bi ekta bottle pani hoile bi kini dibo lage. Sob manu karne, cause karne birai ase. Etu sob manu eki logo ekta awaz pra hala kuribole laga ase. Etu karne hi morom pra tate misconception narakhi dibi. Etu tu etu hoise neki, etu hoise neki. Isor laga naam pra koi ase, ami khan age pra, shuruat pra koa nishina. Ami khan Isor laga naam loi kena misa misi kam nokuribo. Naga manu laga biswas to ami khan break nokuribo. Etu karne para tak apni khan bi ghumabole time te, uthibole time te hoile bi, etu movement karne bi, youth khan karne bi, Naga manu sob karne bi pray kuri dibi koine etu bi request kuri ase. Aro koa nishina agreement te ami repeat kuri di ase, agreement te ki ase etu hi implement kuribo koine ami khan la mang tu etu ase. Kile koile those agreements were made to be implemented. Etu agreement tu banai kena rakhibo karne nohoi. Ami khan laga leaders khan bi lagi ase. Sob manu agreement etu tu implement hobo lage koina jani ase. To ekta eneka kobo mon jai ase, what is stopping you from voicing out together? Etu Naga manu sob ke ekta eneka hudibo mon jai ase. Ki karne apni khan voice out kuribole napare? Aro ami khan voice out kura tu ami khan golti kurise neki? Jodi golti ase koile tu ulai dibi, koi dibi. Ami khan ki hoile mati kena anytime ami khan bi free thakise koile tu ahibo. Kun kun janibo mon jai ase, eki logo bohi kena discussion bi kuribo paribo. Ki karne etu implementation nohobo lage, etu bi kobo lage. Ami khan bi etu hisab pra Naga manu sob laga kotha huni kena age jabole laga ase. Ami khan laga khushi khushi, ami khan laga mon te ki ahise, etu kura nohoi. One is 11 years, one is 9 years. Tu bishi deri hoise. Etu karne, etu bar tu hoile tu Naga manu eki logote across the border, across the states bi ami khan sob manu youth khan eki logote ekta awaz kurina ulabole laga ase. Etu karne Naga manu khan sob ke etu reason tu kun etu implement nokuribo lage, etu Naga youth movement tu age najabo lage koa khan tu hoile tu reason bi dibo lage. Jodi ami khan ke reason dise koile tu ami khan bi reason huni kena ami khan bi bohi jabo koile tu bohi jabo. Ami khan bi apni khan nisina comfortable life aram pra thakibo mon jai ase tu. Ami khan bi apni khan nisina bohibo pare tu. Still, generation karne etu tu ami khan eki logo hala kuribo lage koi kena etu awaz uthai ase. Etu karne jodi golti ase koile bi koi dibi, nohoise koile bi thik ase koile tu eki logo ekta awaz kurina hala kuribo koine tu aro bi Naga manu khan sob ke aro bi koi di ase. Koa nishina Naga Youth Movement koi kena age jabole laga ase. But this is a mass movement. Youth khan para move kuri ase hoile bi etu tu Naga manu dangor hobi, chutu hobi, bacha hobi, bura buri hobi, sob laga awaz ase koine etu Naga manu sob ke jonai di ase. Thank you. We would like to supplement some few more points. Yesterday, we have submitted the memorandum to the government of Nagaland. We thank the governor of Nagaland for his valuable time and for allowing us to submit the memorandum. See, our position is neutral and inclusive. We stand as a neutral and inclusive youth movement. We support the two signatories and their demand to the government of India. On Naga political groups, we want to clarify again and again that we are not against any signatories. Our first and second speaker have already mentioned, but ami khan laga Naga manu khan tu bishi thik ase, ami khan la skull tu etu bujibole. Etu nimite aro ekbar etu remind kuri di ase. We also appeal to the public and civil society to sincerely understand what this movement is about before drawing conclusions or making assumptions. We are not here to create enemies between anyone, between any tribe. To the civil societies, student bodies, church leaders, we humbly request you to stand for the right cause without bias or favor towards any agencies. Anyone opposing this youth movement that solely seeks peace, asking the government of India to implement the two signed agreements and bring all national workers to one common platform, is standing against peace and solution for our land and thinking only for themselves, not for Nagas in general. Nagas, we should understand that we are not donkeys that everyone can ride upon us. We also appeal to the youths. See, we did not start this because we believe that we are holier than thou. We all have our own shortcomings. But leaving all those into God's hand, we felt the urgency. Our land, once known for peace, must be revived again. And it is for that reason we are out here in this platform. Dear educated, uneducated, talent youths of Nagaland, why don't you come out and see the contemporary issues destabilizing our state? Are we less than others? We Nagas are not hopeless. We are hopeful. It's just that we don't get enough opportunities and platforms. Why let the outsiders decide our future? Clarification on public confusion. We are not the negotiating party for any of the signatories. We are only asking the government of India to implement what has been agreed, a gentleman agreement. Many misconceptions are there regarding our financial stand. We are self-organized. As our second speaker have already mentioned, we welcome any sort of donation from any individual who support this movement, because this movement is for us and this is for all of us. We are grateful for the supporters and even people that are praying for us. The sad part is that we are being labeled as funded or sponsored by so many people, but we have proof and evidence. 27 rally khotom kuri kena ami khan etu bi credit khan etu bi bachi kena ase. Press te bi baki bachi kena ase. Ami khan LED screen chola la baki khan bi ase. Ami khan nam bi mention kuri dibo. Jodi ami khan sponsor thakishe koile tu ami khan etu khan difficulties bi face kuri na thakibo thaka nai. Hoile bi age te koi dia nishina, jodi ami khan la movement tu thik ase koishe koile tu apni khan 1 taka hoile bi dini na di kena ami khan ke support kuribi na, ami khan tu nohobo karne tu. Kun nimte kuri ase? Sob manu nimte kuri ase tu. Kun ke against kuri ase? Kun ke bi kura nai tu. Our demand is very clear to the government of India. Ami khan la memorandum piche te press khan ke bi di dibo, aru paper te bi di dibo. Eku tate confusion hobole kam nai. Government of India ke clear time bound di ase, implement kuri dibi kena 3 months te. Transparency with all stakeholders. Stop negotiating in the name of consultation. Kiman statement di thakibo? Ami khan statement nalaga hoise. Statement nohoi kena ite to hoile to action te implement kuri dibi kena ami khan to Government of India ke ami khan request kuri ase, appeal kuri ase, urge kuri ase. Our history and identity cannot remain hidden or unresolved anymore. The youth of Nagaland are asking for what has already been promised. It is time for the Nagas to move forward. Our society cannot heal while our future remains in darkness. Ami khan laga message aro public ke kobo mon jai tu, kun kun manu hoise koile bi ami khan laga movement laga nam pra donation mani thakise koile tu itu tu galti ase koina koi di ase. Morom pra town te hobi, stakeholders khan ke hoile bi, business manu khan ke hoile bi, ami khan itu message clear pra koi di ase. Jodi apni khan ami khan la movement tu thik ase koi kena ami khan ke support kuri ase koile tu direct ami khan ke ahi kena approach kuribi. Aru ami khan laga nam pra donation tu ami khan entertain nokuribo. Ami khan tu goons nohoi, ami khan gunda nohoi, ami khan mafia group nohoi. Ami khan tu extortion kuribo nimite ami khan itu movement start kura nohoi. Ami khan ite pra generation wealth establish kuribo nimite ami khan itu movement start kura nohoi. Itu pra ami la message tu ite pra shesh kuri dibo. Thank you. Ami yate duita tinta points kobo, bishi lamba najabo. Manu khan ami khan te yate ki ki bhabi ase de, sida sidi point kobo, moi to olop emotionally type ase, bishi bi nokobo, sida sidi heart to heart kobo. Kile itya to moikhan to koa nishina, rally to kiba kuri thakishe, itya rally bishi te ami khan, we are not hurting anyone, but we will speak the truth. I will speak the truth, we are all speaking the truth. Itu point te kobo. Itya moikhan manu khan ki ki ko ase, itu ase, itu ase, yate koa nishina moi laga colleagues khan koa nishina, seniors khan koa nishina, tate kone moikhan laga tribes itu itu ase koi na, bishi manu ko, don't mind, apni khan bi jani ase, it's open fact, manu ki ko ase, itu tribes ase, yate bishi itu tribes ase, yate moikhan ekjon ekjon shakal sai na sabi, yate moikhan tribes sai na aha nohoi de, moi yate tribes sai na aha nohoi. Moi yate aha to na, I have guts for it, I have come here. We all have guts. Sida sidi ko ase, moikhan bi 10 bar bhabi na ahi ase to, brother. But what is the current situation in our state? Ami khan sai sai na napari jaise to. Ami bi moi laga family pra hobi, moi laga community pra hobi, ki ki hobi, obstacles ase de. Nai nohoi, ase, but still, I have, moi to saise, nohobo, iman hi hobo, kurina age ahi ase to. Itu karne yate tribe khan, we all have guts, we love. Moikhan yate Naga laga movement to morom laga karne, Naga laga iman kiman atrocities koa nishina history najabo. Kinika ahishe, itu solve kuribo karne ahi ase to. Kiman sal drag on kuribo, when it is already been signed and implemented? Aro itu te kobo, and I personally ekta point te kobo mon lagi ase ami. Itu moi laga, moi example itu kobo. I'm a businessman. I have been living in fear my whole life. When I see the word fear, apni khan ini sai sabi. I have been living in fear. Kile fear? Manu hudishe koile apni khan janibo. Itu koile fear, itu korise koile fear. Sida sidi kobo de, we cannot express ourselves. I don't know about others, but we, ami khan nishina hard working businessman khan na, moikhan express kuribo na pare. Ekta saman kiba kinibo koile, manu bhabibo enika kuribo. Ekdom sob itu ase, sida sidi kobo. Moikhan de ki ki ahi jai. Itu point de kobo mon lage, I don't want, and ki laga fear ase. Aro Alag alag kind of fears ase, which I will not, moi la bacha to transfer nokuribo this kind of fears. I have lived in fear and it is very hard to hear that etu koile khali mohan bishi sob, we have all been living in fear, dear brothers and sisters. Hosa kobo, aru mohan la youth khan, sida sidi ami nishina, ami tu pora likha bi iman nai de, manu khan yate sida sidi nokobi koi, hoile bi ami tu olop bishi de piche pra nokobo, direct manu face kobo, ami tu iman pora likha bi nai. Moi nishina pora likha manu nathaki na tok bi ekta ahi na yate mon dangor pra kobo parise bole, ami khan laga Naga youth pora likha thaka khan iman age ahi kena, ami khan sob karne kuri ase to. Ami tu mane, ami tu sabole bura bi hoi jaise, sabole ami iman bura bi nohoi, asol tu 27, 28 years hi ase, example. Sida sidi, pressure ba ki hoile bi, life kenika ase de. Etu karne moi koa nishina, Nagaland te kiman youth ase ami khan, all Naga areas khan te, Naga youths mohan iman talented thaki na, ami khan nishina, ami nishina age te ahi ase. To apni khan ahibi na, apni khan mohan leading kuribi na. My dear brothers, it's not a challenge. I'm not challenging anyone, but I'm telling to ignite the fire. Mohan laga aag thaka nishina apni khan thousand times thakibo to. Morom pra itu ahibi. Iman hi iman hoise. Hodai mohan laga yate seniors khan kon ase, sob manu koi thake. Itu koa nishina, we are not against anyone. Hazar bar koi, ami to pressure bishi ahi ase, sir. Yate sob thaka khan, ami to dear youth khan janibi, we manu mohan ki ki level koribi, Isor jani ase. At the end of the day, God knows. I am here because I am fed up, to be honest. I am fed up hoise de. Aji ki jane olop bishi phone koribi, ahibo khana manu khan kun kun hoibi, but it's okay. I am here because ami, I don't want to pass the fear to my children. Moi etu koi ase. Etu karne moi bishi lamba bi najabo. Aru thank you so much to the media houses. Apni khan bi easy nohoi de. Your line of job, I appreciate from deeply from my heart. Apni khan yate aha toh bishi bak ki jane apni khan te enika bi kora nai pare, hoile bi future te bi ahibo pare ki, takhan laga kiba nokoribo, but still then apni khan pra mohan la awaz toh manu khan te janibo di ase. God will bless you guys and thank you so much. Moi tu janibo di ase. Aru ami kiba mistake korise koile morom pra maaf kuri dibi. God bless. One clarification. Etu memorandum tu Governor of Nagaland na state government ke dise apni? Ami khan etu to the Prime Minister of India through the Governor enika di kena ase. Aru copy tu ami khan CMO, CSO and the signatories, etu khan sob ke di kena ase. Yes, yes. Yes. Last time really, though, it was mentioned, submitted, memorandum to be submitted to the Union Minister of Home. Tai ke bi pathai dise ami. Hoile bi tate proper channel to hoise koile to PM ke dibo lagi jaise. Etu nimite ami khan etu address to change kuri dise. See, etia apni khan 27 June te juntu agreed spot te rally hoise, etu laga opor te apni khan jawab bi di ase, apni khan clarification bi dia hoi ase. Now, one first point, apni khan fed up Naga khan nomenclature, apni khan Naga Youth Movement enka change kuri ase na, etu bi ekta buji manu. Secondly, apni khan kuntu din 27 June rally to apni khan bi mani na nai, din turnout to bishi howa nai. Ki around 1000 nishina aise. Apni khan expected nishina thakishe na thaka nai, because bishi manu koi ki Fed Up Nagas laga rally to ekta flop thakishe. Hoile apni khan to as a very that group, apni khan laga bhabana fulfill hoise na howa nai? So, etu duita question first. Jai, moi etu la tu jawab di dibo. Date 27 te rally hoise. Ami khan kun kun ke mati bole ase, invitees kun kun ke kobole ase, apni khan tu utu din te bi ami khan koi dise. Ahibi de, koina tu ahibo, koina tu naha la manu bi thakise. To, chalo, etu tu char dibi. To coming to Fed Up Nagas pra kile Naga Youth Movement, kile jaise? Misunderstand na hobo lage tate, mohan public khan hoise koile bi. Ami khan la mindset change hoise. Ami khan la manu la pressure ahina ami khan ke naam bodli kuribi koise. Tu nohoi. Ami khan bi, as a Christian believer, as a believer, ami khan bi hand to hand with the prayer warriors. Prayer warriors khan ke bi connection thakina, pray kurina, revelation after revelation, ami khan bi with the guidance, with the above, ami khan direction jaina ase. Fed Up Nagas is a bit aggressive. Etu tu bujise ami khan bi. To ami khan bi koa ase, ami khan bi bishi bar jhagara hoise. Naam tu change nakuribo. Aggressive hobole ase, aggressive hobo lage. Hoile bi coming and understanding the whole majority stakeholders kiman jun ase, etu khan la bi majority, eta khan laga bi kotha huni na hoise koile bi, chalo na, ekta understanding ahi na, let it be go, let this movement be at peace. Jhagara sagra nakuri na, understanding, one to one hoise koile bi interaction thaki na, chalo na ekbar kuribo koina tu ami khan khushi khushi change kora nai de. Our mindset is clear, our goals is clear. Moi la determination ki ase, same ase. Hoile bi ami khan peace pa jabo, olop matured hua nishina. After the rally kina step kurina jabo lagi ase, etu ami khan bi etu on the ground procedure tu buji na, chalo na, let's peace la, shalom laga ekta awaz huni na ami khan bi jabo to, let's make it as Naga youth movement. Etu kurina jabo, etu la ase. Fed up tu fed up hoise, but we have become more matured again. Moi la goals tu osor te aha nishina, Isor morom pra ami khan tu goals tu punchi ase. Obstacle ki ki ahibi, ki ki nahibi, eku nohoi. Goals tu punchi ase koina tu, chalo. Committee members khan bi chalo na, naam tu change kuribo koina sob amend hoina tu Naga Youth Movement cholabo. And coming to the second question, are we satisfied with the crowd that has gathered on that very day? Let me clarify you. The committee over here, we were expecting only 100 to 200. Etu 100, 200 hoise koile bi ami khan kun bi mon choto nahobo lage de, koise. Ki karne? We want quality leaders, we want quality believers koina to ami khan koise. Isor morom pra, it was not 1000. Ami khan record te bi ase. It was more than 2000, 3000 ase. 1000 tu apni khan age te khichi na thaka laga etu bi thakise hola, hoile bi back side te bi thakise, back side te bi thakise, on the side side te bi thakise. So what we have recorded was around like 4 to 5000 ahise. Gorom hoina tu manu tu adha ba bi jala bi ase. Hoile bi on the record ki hunibo lage, kon ba kotha invitees khan, invitees te speaker khan kon kotha kuribo ase, kotha kurina tu huna tu hunise. To satisfy ase nai koile to, to be very honest, less population ase, turnout tu hazar te ahise koile to mon tu bikhai. Hoile bi does that determine our emotion, our goals, our objective, and it will divert our attention? No. What our intention was, what our expectation was, just 100 to 200, knowing the context of Nagaland public. Hoile bi Isor morom pra 4 to 5000 tu ahise, record te bi ase, etu tu satisfy hobi na hobi, we wanted a solid voice. 102 jon, 102 jon, 100 aru 200 laga majot te bi awaz ulai na thik ba kam kuribole ase koile tu, on that day it was beyond the expectation of what we have done. Etu karne ami khan memorandum bi submit kuribo de kowa tu sob manu bi hat uthai na acha koina tu ami khan memorandum submit kurise. Kile late hoise? Sida sidi kotha, 27 te koise, we was with immediate effect the memorandum should be submitted. But Isor morom pra tu kali China governor ke log pabo paise de. Why the delay? Ami khan ke rukha baji, itu khan itu ase, itu khan itu ase, itu khan itu. Kobole kam nai, tate tu na. Rukha obstacles tu bishi ase. Before the rally and after the rally also obstacles tu bishi thakise. Hoile bi Isor ase to. We have said from the beginning, Isor ase, rasta khulibo. Kowa tu, kali China governor ke ami khan la mon dukh ki ase, ami khan la standpoint ki ase, Indian government tu ki kuribo lage, kowa tu ami khan bi khara kurina tu, ami khan jawab dina tu, Isor morom pra tu memorandum tu submit kuri dise de, Naga manu khan ke kiba public kiman ase, etu janai dibole mon ase tate. Memorandum la charter of demands, 10 point charter of demands ase, ya. Last time, rally la hisab te toh, we have been informed that the charter of demands included in the memorandum was 10 points. We didn't mention the number. Huh? Ami khan tate memorandum te koa nishina, naam change kura nishina, ami khan maturedly Ki ki hoile bi ami khan tate Government of India ke appeal kurile bi, kun kun ke kurile bi, in a very matured way. Eneka koi kena ase. Points might have differed. Hoile bi, etu tu ami khan laga objective tu hoile tu ami khan kunba te tu hoile tu compress kurine bi, duita tinta points tu ekta banai di kena bi ase. Tu points numbers tu hoile tu 10 hobi, 2 hobi, 3 hobi, etu points tu koa nishina differ hobo pare, hoile bi our main objective aro goal tu hoile tu specifically mention kurina tate memorandum te ase koina tu janai di ase. So, sir, do you think that that memorandum apuni khan juntu governor ke, through governor ke, jua kali dishe, etu public khan bi etu memorandum content tu confusion para ulabo karne ki dishe exactly janibole right ase hola? Yes, yes. Etu tu sob ke apni khan aji press ke bi ami khan release kuri dibo. Aro stakeholders khan ki ase, ami khan etu khan ke bi sob koa nishina copy tu banai di kena ase. CMO, CSO, Chief Secretary's Office, Chief Minister's Office, the signatories, aro Union Home Minister koa nishina etu khan sob ke ami khan bi copy pathai di kena ase. Aro etu memorandum tu hoile tu it will be open to public. My last question. Etia Naga Youth Movement, aru confusion nokoribo, at least thik kuribo. Since you have already presented your memorandum, Naga Youth Movement tu etia para loi kena kut jai ase? One question. Second point tu, apuni khan etia Naga Youth Movement te juntu apuni khan social media te bi apuni khan youth khan ke encourage kuri ase. Ke jiman jon, be it entrepreneurs hobi, jiman ta depression te thaka youth khan bi, nohole frustrated youth sob join kuri dibo ase. Apuni khan bi social media and you have your own websites. Apuni khan etu kinika activate banai jabole bhabana kuri ase? Etu apuni khan eni Nagaland te jiman ta youth ase, nohole large mass ase, taikhan ke bi apuni khan la message tu ki ase? Koa nishina ami khan tu, we started off as Fed Up Nagas. Etu laga tu website hoile bi, nohole bi social media platform te hoile bi ase. Hoile bi koa nishina with time, ami khan etu hoile tu Naga Youth Movement ase. Enika kurina jabole ase tu evolve hoi kena jabo koa nishina changes kiba kuribole thakile bi clarification tu ami khan openly Naga manu khan sob ke janibo di kena etu hisab para age jabole laga ase. Aro koa nishina etu ami khan open call, clarion call sob ke di thaka tu entrepreneurs khan hobi, businessmen ki ki laga line te thakile bi etu tai khali business kura manu nohoi kena Naga manu young and old etu manu sob laga movement hobo dibo mon jai ase etu. Aro sob manu join kuribo pare, sob manu modot kuribo pare. Aro eki logo ami khan etu movement tu age te kineka loi jabo koile tu koa nishina with an ultimatum ami khan laga memorandum tu submit kurina ase Government of India ke 3 months time di kena ase, starting from the submission of our memorandum to the Governor of Nagaland. Etu karne hi 3 months par hoa piche te ami khan bi aro bi Naga manu khan laga modot pra plan A, B, C, D kineka jabo lage with that clear intention, democratically ami khan ki right ase etu ami khan age jabo with a vision age jai ase. Etu karne khali rally kurise, memorandum submit kurise, tate pra khotom hobole nohoi. Koa nishina memorandum submit kurina 3 months time di kena ase. Etu jodi process shuru kuri dia nai koile tu apni khan Naga manu yate ekta kobo mon jai ase. Jodi etu apni khan age jabo dibo mon jai ase ne nai, ami khan tu jai thakibo. Kun age implementation lagi ase, ami khan age jai thakibo. Aro support nokura khan tu clearly apni khan bi koi dibo lage, ami khan tu implementation nalage, ami khan alag, ami khan bisari kena dibo, tate ahibi koile tu we are ready. Youth khan tu ready ase because we want peace, we want growth. Apni khan etu agreement pra aro upor aro alag kiba bhal thakise koile tu morom pra janai dibi. Ami khan bi eki logo tate discussion kurina jodi etu thik thakise koile tu ami khan bi we are ready to follow you. Hoile bi koa nishina ami khan hudai koa nishina ami khan yate khara kura karne youth movement tu khali ami khan laga nohoi tu. Sob manu Naga manu karne ase tu. Sob manu Naga manu laga ase tu. What God has gifted you, apni laga talent ki ase, contribute kuru na, eki logo age jabo. Aro koa nishina repeat kuri di ase, jodi etu duita agreement implement nokuribo lage, nalage koa khan tu tu, give us some other perspective, give us some other vision, we are ready to follow you. Apni khan laga piche ahibo. Eki logo age jabo. Hoile bi koa nishina etu implement kuriboi lage koile tu ami khan ki vision loi kena jai ase tate juk di dile tu, tate modot kuri dile tu apni khan ke bishi thanks kuri etu bi janai di ase. I have one more question. Rally te toh NSCN, I mean, working committee laga nishina koile toh group pra, tahan group jun bishi jun ase, maybe one is the NSCN IM representative, maybe I. And we also witnessed that the host pra bi, like, tahan sab share kurise. Tate after the rally, has there been any communication with the IM people or clarification issued by the IM why they did not attend the rally? Tate rally laga age te hi tai khan nahibole laga message to pathai dise ki speakers khan tate kobole khan to hoile tu time napabo jaise, etu karne ahibo para nai. Hoile koa nishina ki karne ahibo para nai koile tu tai khan age para bi koi dise, clarification dise. Etu piche te tu ami khan jai kena reason hudi thakibole bi etu tu ami khan eku nohoi, age para jani jaise. Etu karne koa nishina etu piche te tu ami khan log tu pa nai, feedback tu etu piche te tu eku tu aha nai, hoile bi in due course of time, in future tu hoile tu tai khan manga laga hi ami khan Government of India ke implement kuribole koi ase. To we have to work together. Tai khan la modot, sob laga modot hoi kena signatories khan laga modot bi lagibo. Eki logote tai khan la views bi ki ase, ami khan etu ekjon ekjon laga views tu jani kena age jabo. Koa nishina ami khan nijor laga objective loi kena, nijor laga agreements loi kena ja nohoi. Signatories khan ki mangi kena ase, etu hi dibi koina mangi na ase Government of India ke. Etu karne mili kena hand in hand tai khan laga views jani kena tai khan ki kobo mon jai ase, ki kuribo dibo mon jai ase, ami khan tu we are open to that. Etu hisab para age jabo kena jani. But sir, our question here is, NSCN IM participate nokura, being a fed up Naga, apuni bi disappoint ase na nai? Disappoint tu ki ase, ki nohoi, etu tu, etu din tu koi dise. Clear cut message dise. Sabi, on that very day, etu NNPGs, etu Sir Kito bi ahise. So thus, that there is a speculation that tai he ahise, tai he kotha kurise, and we have concluded to, we have been labeled as the brainchild of Kito Vij, which is very foolish. On the first basis, before the rally also, we have been saying again and again, this is a Naga youth movement, a prize and non-string attached with any of the political groups or any of the national parties or any of the state government. We have clearly stated that. To itu din de ahina kotha kora nai kole to it is a clear message. Itu la opor de ki koi dibo? To Kito bi, Sir Kito bi ahina kotha kurise, ami khan tai ke support ase. Itu nohoi to. Itu din de kun ahina kotha kure na kure, it doesn't matter to us, for us too. We fed up Nagas, we Naga youth men as of now, and before, when we have used the nomenclature of fed up Nagas, we have been very clear. Ahina kotha kuribi, na kuribi, our demand is clear. What is been written, we are not asking for a full stop or for a comma to change. Ki mang kurina ase, itu di dibi, itu kuise. Why we have called the signatories is to adhere to that very thing. Itu apni khan koa la tu acha ase koina tu apni khan acha ase koina public ke bi koi dibi na. Wa tu NSCN IM khan tu aha nai tu sir khan tu ki laga problem ase, Isore jane ase. To tate Sir Kito bi aise koina tu ami khan youth khan tu Sir Kito bi la piche di jala itu la nohoi to. That is the misconception over here. That's why my other speakers, they have said, social media te hoise koile bi, ki ki hoise koile bi, itu sovereignty laga ase, itu non-questionable ase, itu dina, itu nakuribo lage, itu kuribo lage. Why have we diverted from the very issue? Itu independence nohoile bi national, mohan laga baba khan kiman kam kurina ase. Why are we diverting? We are not diverting from anything. We are confined and we have structured ourselves, the very organization or the very movement, we have structured ourselves to just ask for the two agreement. Clear cut kotha. Naga manu itu bujibo lage de. We have just asked for the implementation of the two agreement. That's all. Sovereignty laga ase, integration laga ase, flag laga ase, constitution ase. We are not the right person to, ami khan ke hudibole kam nai to. That is not our job. That is not our job, whether it is there there in the agreement or not. That is not our job. We don't know. What we are just asking is that ki likhina ase, ki sign kurise, the gentleman agreement between the Government of India and the national workers, ki sign kurise, itu tu di dibi na, itu kuishe ami khan. Itu la opor te if buts eku nai tate, ami khan eku alag eku manga nohoi, confusion na kuribi Naga manu khan. Alag laga hudibole ase koile tu concerned person ke hudibi na. And we are even telling to those people also, to our leaders, ina manu social media te ami khan ke degrade kurina, ami khan ke false label dia tu apni khan hi itu sabi. Kun kun kotha kuri ase, against the solution koa khan kun kun kuri ase, apni khan itu case tu handle kuribi. That's our duty. Itu kobole mon ase. Ami khan tu clear cut ase tate. Aru ite tribal laga age ba bi koa ase, poila ba bi koa ase, tribal basis nohoi. We are one. Itu karne Nomin Mohan laga tribe laga nam bi na, Achumi hobi na, There hobi na, ki itu Zilang hobi na, Lotha hobi na, ki la hobi na. Itu chari dibi, ami khan Naga chulabo, Naga by blood. To our name itself, it signifies what we are, who we are, and what we are asking. Itu ba bujise koile bujise. Tate tribal line nanibi, kun bujise koile bi. We are very clear on that one. Kiman bar press conference kurina, kiman bar explanation dina, kiman bar kuribo. Ami khan la face saina bi alchi lagi thakibo, lagi thakibo apni khan tu. Hoile bi ki hosa ase, kote dukh ase, ami khan tu tate khara kuribo, ami khan tu tate kobo. Naga YouTube channel ekta para apni khan tu brain child of, bishi ke brain child of India. Ekta video banai ase, apni khan ready next din ase. To, message to all Naga generation, young Naga generation. Apni khan ki reply dibo? Thank you for the question, Brother Aram. Itu laga opor te ami khan itu kobo mon jase. Anyone trying to defame us on any kind of platform, ahibi na age te ami khan logote discussion kuribo to, debate kuribo to. Hoi to. De, ready ase anytime, ahibi. Ami khan mata to jhagara kuribole mata nai. Hoile bi apni bishi jani ase koile to ahi kena ami khan logote kotha kobi. Ami khan bi etu kuri thaka to ami khan bi history sob details pra in depth study kuri kena, dissect kuri kena, dilute kuri kena ami khan Naga manu public logote ola ase, andas pra ola la nohoi. Aro ami khan ki koi ase, all we want is peace, implementation of two signed agreements. We are not brainwashed or brainchild of any individuals, any group, any political party. Isor pra ami khan sob manu ke, Naga manu ke wisdom di kena ase, free will di kena ase, free choice di kena ase. To itu pra ami khan tu ola tu hoise koile tu alchi hoi jaise to, fed up hoi jaise to. Itu nimite Naga youths khan ke mati kena ahibi, time hoise. Ami khan ekelote khara kuri kena, ami khan la leaders khan logote mili kena, itu two sign agreements tu implement kuri dibi koina Government of India ke, itu tahan ke urge kurala, tahan ke appeal kurala ase. Itu nimite kun kun hoile bi ami khan ke defamation kuribo mon jai thakise koile to ahibi na. Aro bishi hoi jaise koile to ami khan tu legal side te pra ami khan tu action loi kena jabo. Itu janai di ase. Ekbar moi itu te kotha koi dibo ni ekbar. To itu mohan la movement la hisab pra to from the beginning itself, mohan, we have been very, very clear, open, and basically our white paper says what we are going to do, how we are going to do it, where we are going to do it. Itu la opor te to clarification ki ase najane hoise. The people who still don't understand, they are physically incapable of understanding niki. Kile koile to press conference iman bar di dia piche te na buje usle, itu to because they don't want to understand. Yes. Itu khan ke to na pare to. Itu khan ke to they will continue to do what they are doing. So let that be, and may God bless you and help you to understand more efficiently in the future, I guess. Hoile bi Naga Yeptho koi thakia to specifically, I don't even want to give him a platform on this. Naam bi nakobi. Itu koi kene bi kam nai because ekta jaga te hala kuri thakia history najania koi Naga youth khan ke mislead kuri ase koi, please, I urge him to pick a time, a place, we will debate in front of the media. That is an open challenge to him. Let him come forward, we will debate. Itu ase, tai ke itu open challenge di dibo, and we will clarify. Itu ase. Na, aro the last thing is this. The Naga Youth Movement, itu loi kene ko jabo, koi thake to. Mohan laga memorandum te bi likhi kene ase, 3 months, within the 3 months, itu reaction ekta mohan ke answer dibi. Itu answer dishe koile to, we will publicly make it public so that the people will judge what that answer is satisfactory or not. Let the people judge. Itu la piche te bi mohan ke chupchap eku nadia ho jaise koile to, we call upon the youth. It is time to walk the talk. No more sitting behind keyboards and slamming away your insults. Enough. Uthibi, time hoise. Sorom nakhai kene manu ahi kene tu la plate te bhat hali dibo kowa to itu to too much hoise nohoi. Mohan Naga youth khan iman tok to lazy nohoi de. When it is time for food, come and eat. Kowa la hisab to kowa ase mohan to. And the dinner bell is ringing. So, itu 3 months la bhitor te ki development hoi, mohan publicly kobo. Then after that, if there is no reaction, we call upon the youth to please help us have a proper protest rally or whatever we decide, we will make it public again. As far as we, mohan Naga Youth Movement are concerned, we have been public so far in what we have done. Public, public, public kurine, apna khan bi mohan la face bi sabole alsi lagi jai ase bola etia to. Hoile bi, this is what you call clarification without justification to. This is what you call by accountability, kowa tu etu koi. We are here to let you know what we are up to so that you can keep up to date. Aru youth khan, it is time to walk the talk. Enough of waiting, enough of insults behind screens. Ahibi, mohan ekelogte kam kuribo, etu kobo dibo mon jai ase. So, from the very start, Naga talks, Naga issue te talk kotha kura toh, saying goodbye to violence and coming to the negotiating table peacefully. Lui jabo la, that it was very concept behind any political talk and this movement as well, I believe. Hoile bi that day at the rally, I heard one very disconcerting comment from one of the speakers. Enika jai kena ek din toh ki jane ami khan will be compelled to take up arms again, eneka ekta koise. This, I believe, contradicts the very stand of the Naga Youth Movement, because we have stated clearly from the very start that it's going to be democratic and a very peaceful movement. To apni ki koi? Can you clarify more about? Age te question hudia laga bi ekta duita supplement kuri dibo mon jai ase. Rally laga din te kun attend kurise, kun attend kura nai, etu laga tu manu sob attend kurise. Etu koi dibo mon jai ase. Kun kun hoile bi, aro koa nishina din bi gorom thakise, live bi jai thakise. Ghor tate aha manu para toh bishi ghor te aram para AC te bohi kena sa khan bi bishi thakise. Kun ahise, kun nahile bi sob manu etu la rally laga toh kinika age jaise, etu sob dekhise koine etu bi koi di ase. Aro koa nishina age te bi ami khan laga movement toh age jai thakibole laga kotha te ami khan meetings khan toh continue rakhibo. District tours toh upon invitation koa nishina ami khan toh kunba bi enika thaki kena bera nohoi. Ami khan laga major para ki pare, well wisher para ki pare, etu hisab para berai ase. Etu karne district tour khan bi bishi duita tinta district bi mati kena bi ase, jabo napari kena aha la ase. To age te bi enika jabo koine bi koi di ase. Aro koa nishina, yes, we are democratic, aro ami khan toh peaceful ase. Etu laga context hoile toh ekta koi dibo mon jai ase ki, ketiaba toh kotha koa time te etu laga context toh buji dibo lage. Etu laga continuation ki hisab para koi kena ahise, etu bi buji dibo lage. Aro koa nishina ekta sentence, ekta phrase loi kena toh ami khan ke bi judge nokuri dibo lage. Aro koa nishina etu kile enika ulai ase koile toh, to be very honest and very clear, ami khan laga society te etia toh hoile toh the only option left is arms. Nohoile bi ami khan enika birabo lage. Enika Naga society te Naga manu la matha, etu tu sob back in their minds, etu hi thaki jai ase to. So, age jai thaki na, jodi enika implementation nohoi kena enika dukh hi pai thakise koile tu, kun kun hoile bi frustration period ponchi jaile nohobo. Enika koa laga context te koa laga hi ase. Nohoise koile tu, we are not ready to take up arms or anything like that. Ki ki hoise koile bi ami khan tu peacefully aro age jabole laga hi bhabna ase. Koa nishina after the deadline hoile bi ami khan tu democratically ki law pra ami khan ke rights di kena ase, etu hisab pra ami khan age jabole laga hi ase. Tate ami khan etu koa nishina violent hobole laga kotha nai koine etu bi jonai di ase. Not meaning to offend you, but since your very comment now, deadline piche te bi koa toh doesn't imply that you are apprehensive that the TOI will not come up with any concrete solution after a 3 month deadline. To ami khan to hopeful ase ki within 3 months to hoile to ami khan laga Government of India hoile bi ami khan ke morom lagi kena ami khan laga elders, leaders khan, negotiators khan ki agreement banaise, tate tahan bi acha koi kena dia laga ase. Hoile bi koa nishina manu laga programming bi thakibo lage, program tu kuri kena rakha laga hi ase. Etu ami khan ketia bi representation khan hoile bi, memorandums khan hoile bi, etia tak tu jania tak tu hoile tu with ultimatum hoile bi time frame rakhi kena tu dia la tu jana nai. Yate Naga manu khan sob ke janai dibo mon ja tu, etu time frame rakhi dia tu hoile tu, it's time for all of us to ponder. Cho, hoise na hona nai ho? Etu piche te bi ami khan enika thakibo na? After 3 months hoile bi reply nadile bi ami khan enika hi aro dukh pai kena age jai thakibo naki? Etu olop 3 months te ami khan Naga manu khan sob bi tate bi bhabna kuri thakibi. Government of India hoile bi ami khan hopeful ase ki they will give us, ami khan laga ki mang ase etu ta khan bi demands tu hoile tu pura kuri dibo naki koine etu hopeful thaki kena age jai ase. Since etu la question tu apni hudise, aro etu laga statement tu moi para koise, etu nimite moi clarify kuri dibo mon ja tu, etu din te ami koa tu, we are ready to take up arms. Guide us, lead us. Government of India para jodi implement kuri dia nai koile tu ami khan tu ki kuribo? Naga manu khan tu sob nijor la ghor te, bahar te, church te, nohole tu colony te, bhat khai time te, pisap kuri time te, paikhana kuri time te, bitor manu alchi, alchi, alchi hoise koina koi thake. To this time ami khan etu youth movement kura tu ami khan faction khulibo nimite koa la nohoi to. Hoile ami khan Government of India ke koi thaka tu ki agreement kuri na ase, etu tu implement kuri dibi. To jodi Naga manu etu nalage koise koile tu youth khan tu kot jai jabo? Ami khan bi arms te join kuribo lagibo nohoi. Etu la context te para koa la ase. Not necessarily that ami khan bunduk loi kena ami khan bi nijor la faction khuli na ami khan start kuribo koa la nohoi.